The condition of the road is bad, difficult for people to travel. People of Wapung Taro village and other nine villages of Bokajan division are currently facing a tough struggle for transportation. It is known that the construction of a four-lane road is going on in this area, and for the movement of common people, tunnels have also been built at many places by the road construction department under this lane, which are connected to the bypass roads on both sides of the four-lane road. Work on connecting, but the condition of the roads on both these sides is so bad that it has become difficult for people, not only for vehicles but for walking. In view of this, people of total nine villages of this area together submitted a memorandum to the Bokajan Department Administration for the solution of this problem. It is worth noting that the people of this village submitted a memorandum to the attached officer at the main office of the four-lane construction department in Dimapur on July 6th of last month to solve this problem, has also been handed over. In view of this apathy of the department, a meeting was held today in Wapung village between villagers, officials of the road construction department and representatives of the district administration, and the solution to the problem was discussed. The villagers submitted a memorandum in this regard to the district administration. Dilip Kumar Pandey, Bokajan, PTN Public TV Northeast. Tule tu ami khan etu laga problem tule tu NHLTC para ami khan etu bosti maze te para tai khan rasta banaise. Kuntu rasta banaise, development sa tu ami khan karne bishi khushi paise. Kintu in return, tai khan para ami khan laga public passage karne banai dia nai. Aru tai khan para ekta koise, ekta tunnel banaise. Tunnel bana tu tai khan koise, etu tule tu the first initial time tu tai khan koise, etu khan tule tu manu berabo karne, gari berabo karne banai di ase koise. To etia tu ek saal nishina ami khan rukhi rukhi kena sai kena, tai tu tunnel tule tu manu berabole napare kena, janwar bi berabole napara nishina howa para, ami khan etu loi kena jai kena ami khan tai khan laga NHLTC office te jaisile. Tai khan para koise, etu tu khali cattle passage karne ase koise. Very funny, very surprisingly, ami khan tule tu tar piche ami khan shocking hoise. Tar piche te ami khan laga problems ki tu ase, etu khan sob mention kuri kena in detail ami khan letter para tai khan logote submit kurise. Aru tai khan koise ki etu tule tu since ami khan laga authority tu naparibo, to para ami khan higher authority within no time te ami khan address kuri kena apni khan logote answer dibo koi kena koisile. Hoile bi last year July 7 tarik te ase, hoile bi etia almost one year to pass hoise July 7 tarik para. Hoile bi etia eku response na thaka para ekta kisim to kole kobo koise kole to the blessing in the disguise koa to nishina. Yate ami khan portion ami khan laga bosti te ekta rasta biya hoise. Aha time te ami khan etu remind kurise. Are etu tu ami khan last year te eneka eneka dia to keneka hoise koisile. Oh, etu tole to ami khan naparibo, higher authority te jabo lagibo koise. To para ami khan tini hole to etu laga to nohobo. Apni khan ki to commitment dise, within no time te ami khan para answer dibo koa tole to answer nidiye. Etu para ami khan etu tole to kam chala ta jaka tole rukhibi koi kena rokhai dise. Tar piche tai khan para koise district administration ahi kena yate para meeting kuri kena etu to final te ami khan resolve kuribo koi kena aji to etu kuri ase. Acha, moi ekta hudibo thaka tu incomplete portion ase na ase. Etu to ami khan already ami khan bosti manu para stop kuri di kena di ase. Etu tai khan para kitia district administration para hoile bi, aru etu NHLTC para hoile bi, etu ami khan laga, etu ami khan kinaka mention, application te kinaka mention koise, service road, both side service road. Etu noha tak tole to, kam tole to, chalo nidibo, bon kori na rakhi dibo koi kena, etu to ami khan laga demand ase dei. Okay. Dangor bonai thakise. To para ami khan bhabna korise, etu tu human passage, bypass laga ase naki koisile tai khan. Tai khan employee para koise, etu tole sob manu olabo karne, manu aha jao koribo karne bonai di ase koise. Hoile bi ami koa nishina, kitia ami khan bisi moina jai ase, etu tole eku rectified kora nai. Eneka ase, manu bi jabole napare, janwar bi jabole napare, pani tole to bhitor te para pani berai, etu para ami khan etu laga loi kena, issue tu loi kena tai khan address kora time te he, etu din te tai khan koise, etu tole cattle passage ase koise. Acha. Okay. The people from here, from the nine villages. So, what are the things you are going to do and discuss with the ADC? As you say that you will be mentioning total problems that they have addressed to you. We will discuss with all the departments, concerned departments, and after that we will take decisions. We will try to find out the solutions wisely. As you all know that around 14 villages have been suffered due to this. So we will try to solve it out as soon as possible. So, sir, also one more question. What if they doesn't go with the demand which has been made by the people? What course of action will they take? We will try our level best to sort it out. Okay. Okay. So, maybe the people from this area will be included in the meeting? No, first of all, we will sit with all the concerned departments. After that only, as instructed by our ADC, or they will take the decisions. সমস্যা এটা আছিলে। তো আমি আহিলোঁ, এতিয়া গোটেইকেইখন গাঁৱৰে এৰাউণ্ড 14খন গাঁৱৰ মানুহ ইয়াতে আছে। সকলোখিনি কথা পাতিলোঁ, মই নিজেও গোটেইখিনি ঘূৰি পকি চালোঁ। আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহো আছিলে তেনেকৈ। তো গোটেইখিনি প্ৰব্লেম জনাৰ পিছত এতিয়া আমি মানে ডিছকাছ কৰি কেনেকৈ ছল্ভ কৰিব পাৰি সেইটো ওপৰত আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিম। কেতিয়াৰ পৰা কৰিব বুলি মানে? নাই, নাই, সেইটোৱে ক'লোঁ। তেখেতসকলে এতিয়া আমি কথা দিছোঁ যে আমি গোটেইখিনি বস্তু চালি জাৰি চাম, মিটিঙত বহি আমাৰ মানে ওপৰ আমাৰ অফিচাৰৰ লগতো বহিব লাগিব, ADC বাইদেউ হওক, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰ বাইদেউ হওক, সকলোৰে লগতে কথা পাতি কেনেকৈ কি কৰিব পাৰি সেইটো ওপৰত আমি ডিচিশ্যন। ঠিক আছে। Complain that the NHIDCL department has only made a cattle passage, which was supposed to be given as a passage to the public. So what do you have to say on this? अगर NHIDCL या government हमें ये बोलेगी कि आपको यहाँ बनाना है तो हम बना सकते हैं, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई प्रपोजल नहीं है। हम as a EPC contractor, हमारे पास जो एग्रीमेंट था, एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग हमने काम किया है और आगे भी अगर गवर्नमेंट हमें बोलेगी तो हम काम करेंगे। अच्छा सर, आपको एक सवाल मैं पूछना चाहूँगा। जैसे कि आपने कहा कि ये एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में आप लोगों ने दिया है, तो जैसा गवर्नमेंट बोलेगा आप लोगों को इस तरह से आप जाओगे। लेकिन डिमांड यहाँ पे पब्लिक है, ये गांव को डिवाइड कर दिया गया है। इन लोगों का डिमांड एक ही है कि आप पैसेज दें, safe passage for the public. तो इसके ऊपर आपने, जैसे कि आगे बोला गया, यहाँ का जनता, किसी ने बोला है कि आप लोगों ने बोला कि ये कैटल पैसेज नहीं है, पब्लिक के लिए पैसेज है, लेकिन लेटर ऑन आप लोगों ने एड्रेस किया कि ये कैटल पैसेज है। सर, ये कितना सच है? ये बिल्कुल झूठ है। शुरू से ही ये कैटल अंडरपास है। 2016 में ये एग्रीमेंट साइन हुए थे, बिड लगी तो सर, आपने क्यों कहा उस समय कि ये पब्लिक पैसेज है? हमारी तरफ से किसी ने ऐसी कोई भी स्टेटमेंट नहीं दी है कि ये पब्लिक के लिए है। हमेशा से ही एग्रीमेंट में कैटल अंडरपास है और कैटल अंडरपास ही है। तो अभी जो डिमांड बोला गया है, ये आप लोग फुलफिल करोगे? बिल्कुल, अगर गवर्नमेंट हमें बोलेगी तो हम जरूर फुलफिल करेंगे इसको। और ये मीटिंग जो होने वाला है, ये जनता और प्लस जो यहाँ का डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स यहाँ प्रेजेंट था, उनके साथ, और उन्होंने कह के गया है कि इसके ऊपर में बातचीत होगा, चर्चा होगा, इसके बाद जो सोल्यूशन होता है वो दिया जाएगा। तो इसके ऊपर आप लोग भी चलोगे कि हाँ, पब्लिक का ग्रीवेंसेस जो है, जो तकलीफ है यहाँ का जनता का, उसको देखा जाएगा आगे? बिल्कुल, बिल्कुल देखा जाएगा, ज़रूर देखा जाएगा। मैं पिछले 4-5 दिन से कंटिन्यू इनके टच में हूँ। आज मेरी ये तीसरी विजिट है इस गांव में। मैं कंटिन्यू यहाँ इनके टच में हूँ और ये अभी भी जो रिक्वेस्ट है, वो रिक्वेस्ट हमारी तरफ से रेज हुई है। अगर लोकल यहाँ के जो गवर्नमेंट है, अगर वो हमें बोलेगी कि यहाँ पैसेज बनाना है या इनको कुछ भी ऐसी फैसिलिटी देनी है, तो जैसा भी हमें गवर्नमेंट गाइड करेगी, हम जरूर करेंगे।